Ces dernières années, la comédie musicale a été associée au nom de Damien Chazelle, puisqu'il a dépoussiéré le genre avec La La Land, puis a rendu hommage à la plus célèbre et la plus importante d'entre toutes dans Babylone, à savoir Chantons sous la pluie. En effet, le film co-réalisé par Stanley Donen et Gene Kelly s'est imposé non seulement comme une référence incontournable, mais également comme un des longs métrages majeurs de l'histoire du 7e art. Il faut avouer que cette entreprise risquée, pleine d'audace, pouvait tourner à la catastrophe. Fort heureusement, le talent de ses créateurs lui a octroyé un tout autre destin. Les deux hommes avaient déjà collaboré auparavant pour le premier travail de Stanley Donen, Un jour à New York. Et très vite, ce dernier allait marquer la comédie musicale de son empreinte, à l'instar d'un certain Vincent Minnelli. Aidé par le génie hors norme de Gene Kelly, danseur et chanteur au talent presque inégalé, mis à part par Fred Astaire, le réalisateur allait proposer avec Chantons sous la pluie un récit d'une rare intelligence qui, au-delà des numéros de claquettes, se concentrait sur le passage du cinéma muet au cinéma parlant. Le film nous raconte l'histoire tumultueuse de Don Lockwood, alias Gene Kelly, comédien vedette du grand écran, toujours flanqué de son insupportable partenaire Lina Lamont. Le tandem voit sa carrière menacée par l'arrivée du cinéma parlant et le public ne tarde pas à remettre en question sa capacité d'interprétation, d'autant plus que la voix stridente de Lina ne l'aide pas. Pour son plus grand bonheur, Don peut compter sur l'aide d'Edmond, un brillant compositeur, et sur Cathy, alias Debbie Reynolds, pour monter un projet de comédie musicale auquel Lina finit par se rattacher par la force. Chantons sous la pluie impressionne bien entendu par ses spectacles chorégraphiés à la perfection, ses chansons inoubliables, à commencer par celle qui confère le titre au long métrage et l'énergie déployée par Gene Kelly et Debbie Reynolds. Surtout, il montre avec précision la transition d'une époque et d'un art qui aura laissé sur le carreau bon nombre de personnes de l'industrie. Et si Stanley Donen instille de l'humour dans cette analyse, pour en atténuer l'hypocrisie, il ne l'occulte en rien, malgré les contraintes de son temps. Et après avoir vu et revu Chantons sous la pluie, l'envie de fredonner un air en marchant gaiement de nuit nous reprend, attestant de la puissance d'évocation de ce long métrage.